choningrilo, laso apot chokibirbe pulote nelitum ke nanglitum aphan ke Karbi aron pen nangtum aphan nangbisar alang. Aron pen nangtum aphan nangbisar alang, lasi laso nangpudun abang ke netum chokche pini, netum ketheklong ke Lokhimon along kedo netum pudunde, nanglitum pudun ma? Khorsing atum atum pudun ma, Lokhimon atum anisi meeting kedo? Christian atum hobha kedo pudun ma nangtum? Lasi nanglitum nelitum aphan nangpudun ke chokche. Lasi nelitum ke ahoklo, isi akam chok nangji pulote inut bak aphan chiki nangji. Netum kachiki ke netum komatlo apot penap amei along hang nang, so amei along abang malo nangdunji, Doctor Himanta Biswa Sarma, lapen Doctor Tuliram Ronghang. Alanglitum nelitum chophan nangkoklo. Lake nelitum ke alanglitum aphan, alanglitum aparty kopine pu aphan kali. Bang ta pupe. The nangtum methang aron, a-right odhikar abang ke nangtum chiputu. Mane chisiktu pusi nangpu. Lasi nelitum pini laso a-press along ta nangtum aphan waidak pen choningri-iklo. Netum ke nanglitum aphan sodak pu kali. Waidak pen choningri abang ke nanglitum lahai alam chokibir nangji. Jongsi chokibirbe pulote nelitum Karbi aron atang pen ke netum ke nanglitum horbong aram nangpulo. Mo non aphi lason horbong aram kipu ahut netum chiklo turdak adak, arni turdak adak. Asim tame, ahom tame, parok tame, dum dove tame. Netum alam nangkroi nangji pusi netum kepu. Lasi nangkekroikre atum aphan pen netum ke pupo ha, konamana toi noi. Nangtum aphan jongsi horbong aram nangpu pulote nanglitum, labang ke nangtum mo paphi dadi lake. Nangli jonghe le politics matha punoi, jonghe le rat chari alam matha noi, nanglitum laso abang mujut kokji. Lasi nanglitum APHLC along klem Khorsing Timung atum. Yo, laso Ingti. Ingti hai. Laso Ingti asangho. Ingti asangho. Nangli kipu abang ke Himanta Biswa Sarma aphan bongkrok apor ke lake chitu choda thar choda pu nangli pu. Ante hala J I Kathar ke chitu kilo chainong oksi kecho lake. Pudam pulote kopi pulo lake. Lasi nelitum laso alam abang ke la, nanglitum alam voilo. Laso alam chokibirtu, chokibirbe pulote nelitum ke serong thom nelitum arnam kipulo, nanglitum aphan abang ke konamana si nangketoi. Lasi nelitum ahin abang ke puthot Karbi hian mesen nangji pusi nelitum mathalo. Lasi nanglitum puthot Karbi aning dora. Khorsing Timung ta alangli ta honghari. Khorsing Teron ta honghari. Hala Ingti asangho ta honghari. Lasi nanglitum ta jongsi honghari aron barbeng si doji pulote nanglitum chokibirtu, nangtum ta sigarkli amonit, nelitum ta sigarkli amonit. Lasi ilitum aphrang kopilo Hemprek hang ta chekroi nang pu nelitum kadokave kroi sarlo. Aphi abang nangkejapo atum thekthe abang nelitum chinidetlo. Lasi non athak ta nelitum aron barim chingrum nang pu nim isi ning isi. Laso along abang ke nelitum aphan politics nangle, nelitum nangthakun nangle. Lasi nelitum pen kadokave aphan chorolo, lasi lamthe aphan tonkoklo. Kardom. Lasi aron barim amei nangkebi pusi alanglitum ke kejong. Lake nelitum ke Khorsing Timung aphan ta ning dukpiklo lapen inut dothulang Ingti asangho. Alangli dak APHLC amonit amalo Ingti asangho sitame. Alangli sita lasonsi paklanglo. Je lahai apindeng sumpot kipidun tangho. Ba lahai abong kinarnam kipu ke, mane lake khei kachepavir angtheklo tangho. Pote nelitum arju ingtung, te khei kacheparengji aphan te nanglitum pi apotlo bong kinarnam kipu lason amei pi apotlo aphrang pen nangbipi pi dai. Nelitum kuru kulak, longri habe, recho pipo, sarlar, moya bikhoi pi apotlo nangpangrum thekthedek. Nelitum e chorju ingtunglo pini ladak, nelitum adap pen an choche yok ta. Lang ta kejun longle atum si ke-ong. Te la-an atum ke khei kachepavir aphansi laso amei along nangchetongdun ma. Nelitum ke chorju ingtunglo. Lapen alanglitum ke nelitum aphan, alanglitum aphan nelitum abang ke pudaklo. Ye pini penap angbong jongsi nelitum aphan diya rat angno, mophong asar, hema asar, longri asar, recho pinpo sar, habe athengno jongsi alanglitum diya nangchohanghe pute nelitum ke kaprek asai pen sita nelitum ke chesong nangkok. Alanglitum laso akamatha ardi kave apor abang ke Karbi akhei atok ano, nihang nijang nirep nitur kedo akhei aphan ta nelitum ke pachini nangkok. Ya nelitum pini arni anta lason aning kaheno ave, Karbi tangte Karbi, ning isi nim isi donang, khei ta rengdok rengni si khei ta pirthe adang along chingthurdun thek nangji pu nelitum ke kurusar atum nelitum ke kaita sikarkli atum nelitum ke sonsi nelitum ke ketam kejalo. Te alanglitum pini konat kamatha pen abangsi pini alanglitum aron barim kebi la kachingrum ajoine pen abangke mane aning nangkesodun ma. Neli kepudunji abangke alangli rat akam keklem thekthe abanglo. Khei aphan ron kapachingthurji abidi si social achotai along pini laso alam alanglitum ketok lo. O mesenlo, an arni pen kachingrum lason avelang apot, an arni pen lason kachingri avelang apot pini lason kebi thek ke to nanglitum akhei ta chepaklar longpo pura alanglitum kemesen kemesen abidi suri si nangpidunji ma pu nelitum kamatha thu abanglo. Ta non pini lason thekthu longlok abangke khei angbong ke thekser abang kali si kelunai abang pu nangkok pulo. Khei aphan nangpahutur, khei aphan nangpacharbo meme, bang nangpangnek soi meme social achetai along ke abangke lake. Bang eke, chethan ta abangke jo latum angbong lapuson adolang pu abang therak rap meme alam lo lake. Lasi neli along ta dolang jo, lapu ke recho, rong arak, rong artu pensi kevanglo, alangli ta paningje na, no alangliphan si apor piponlo. Birta kelang arat do-an aphan rong arat pen, neli Karbi Recho apharman pensi ningjepo. Neli kaningjeji abangke pini labangso tongsekot pen lamvoi kipi khor, especially si abangke Khorsing Teron aphan lamvoi pi. Alangli Facebook pen alangli ketok abang. Pirthe kepavir aphan ilitum aron barim atum kachingrum, mate honghari amei kachingrum, labangke khei ke, kepavir aphan pu alangli ketok, konat pen tong alangli karjap lone, alangli konat tong kedo lone, ta laso ketok aphuthak abangke nelitum Rongkhang havar, Serong thom do, Rongkhang apinpo do, Chinthong apinpo do, Amri apinpo do. Ladak Serong thom along si alangli, nelitum along diya nangchohang nangji. Alangli laso kaparnudet, laso alam ketokdet ponlo abangke. Lasi alangliphan pudam ingtung. Pen alangli jirpo neli Facebook along theklong lo Wilson Timung pu ne. Alangli jirpo aphan chethan nangji. Lasi alangli Khorsing Teron alangli konat pensi, alangli konat pensi laso alam pajirmi dam ma. Pen alangli konatsi kedo, alangli karjap konat apirthe ma. Lake alangli methang aphusar phisar akai pen alam ta alangli chematha si keme. Lasi Karbi akhei ke ahok lo ladak itum bong along helo arnam kethenei lo. Bong pen ke pirthe longle paru un, cheter papu un, lang pathep un, arve ta phathek, phame, arve ta pahame, laso bong tin bong krok. Arnam kepu ke, chiklo ketur adang, arni ketur adang, pirthe adang kepachethangji aphansi itum alohi sarpo tame hanglo. Alohi sarpo ta alangli ningje dak. Alangli Himanta Biswa Sarma kehai mate ningjelo. Lake nelitum ajutang, nelitum adhorom nangdun nangpo, neli pekok. Alangli kipu ta, alangli ke nangtum thang honghari chedo ven. Pen nanglitum pirthe plangrap pen, phisar angthun pen, phusar angthun pen, tirim angthun pen, taram angthun pen, cheklem venon. Ilitum angno, rat angno, lakh lakh armu angno si alangli ningje tekanglo. Si lapuson akimi aphan, pirthe kepachethang aphan, khei kepachethang aphan, khei kereng aphan, khei kachingthur aphan, jutang kachingthur aphan, keklem jongsi kaheno pulote alangli ke kopi asosma nangthon de chinilo. Ilitum jongsi white, alang ke black, alang ke er, alang ke lir punte ke solo. Lasi lapuson son amonit aphan ke neli Hansorong alum plak pusi pudi. Karbi hako baron dalo Hansorong alum plak pudi. Lake kangui bang, kotbat bang lo. Si alangli son son ke lake Hansorong alum plak mandet po. Moke. Lapu SPLC along tang ho. Lapu lapuson tang ho. Lapu khei, jitu khei kachingrum along, pirthe kepachethangji aphan, kemesen akam keklemji aphan, ai jitu positive thinking laso kemesenji aphan keklem along ta alangli abangke jongsi kaheno nangkecharong rong pulote, alangli abangke lake ilitum akhei along Hansorong alum plak si mandet. Lasi lahelo, pen neli phi ta dolang pon neli rong arak, mate rong chechul dor he ba ke Karbi Recho apharman pen, lasi neli chol. Non si thepi bang lapu ita. Ne akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir pen anvet kamatha. Si aning karong thunai abang lo, rong rat ta mathatha, Karbi arat ta mathatha, chorki chorki o peng hem rirang tarbur matha pen chenglok. Anuttin Karbi aron barim, honghari aron kekroi arat do-an ta mathatha labangso pherangke amei kepha alamthe ardi lin teme ingsit teme tha. Netum pini phu thomkep, phu thomkep, ove suri ove pharo pen netum nangchorki nangchorki o abangke, netum lake nangkarki tap kali, nangkarki tap kali. Netum dan ahokpet, methang akhei, methang akur, methang amen do. Netum ta arnam aso arni aso ilam netum jutang pindeng support do khei kangthim pusi netum ke nangcharpi bom vangbom. Pini ladak kachingrum ta kopine song do-an pen kopine nane chingvai dam joisi itum ke pini pake Hindu kalilo pule chipu nang pule netum kachingvai ta kali. Aphong kinan rong ta pherangke amei pha ponlo, netum kopi aphansi kachingvai ma song do-ansi itum ta CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok ongdung haladak bidi sore kethek kechini muchot kuru kula ketum pen chingvaisi hadak ta mei kedo do pensi ladak Aron Barim amei ta chingrum longlo. Niphai phli arni chingvailo, niphai phli arni chingvaisi hadak Aron Barim armu chingrum amei pipu amei senglo, meiphu abangke Dorsing Ronghang aphan pek ponlo, kongchun bang abangke ilitum chinilo, Surya Rongphar sir aphansi pek ponlo, lapen ako chief convener lo Dhorom Sing Teron lapen ako Kangjang Terang, lapen ke office secretary abangke Harsing Hanse lapen Wilson Terang aphansi pek ponlo. Alanglitum chepahemphulo, alanglitum pen nangja ponlo, sitame pini dak mei along lam kaningje ta itum thelo. Pini pen ke Christian adim an, Christian church do-an prayer nang pule itum dak mei along kechethan kali. Pini ladak Lokhimon aphan plung nang pule kechethan ta kali. Lokhimon non Christian non ajan seta Karbi Anglong kedo atum an abangke, un an abangke itum suluk sudak kali. Pin dira Karbi akhei Aron Barim det alam chethan nang pusi itum so arni ta Aron Barim alam detsi chethan. Pen nelitum kemang ta lahelo, pini pirthe adang adhorom pirthe chethang kluplo. Ke nelitum methang Karbi Karkli kaphijo, jutang rokom, mien, mun, pur, lam ta me, pirthe adang pachethang nang pusi nelitum labangso amei ta kedolo. Anuttin ta lam ningje ta chinilo, Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen akam ta non chundet. So arni an ahajar, an alakh armu kachetong saru sarhang pulok puchi pen chenglok, aklim angphar pen chenglok kachetong sitame pini nahok ta gari motor kachingkoi ave, nelitum se kechak ateng, nelitum se karkli ateng. Inghun herai pusita so arni ave joka theklong prong. Lasi Karbi arat aphansi nelitum ta laso alam chethanlo je Karbi adhorom Aron Barim aron nelitum laso armu kachingrum abang kebi jongsi khei kachepavir aphan pote alanglitum konat kamatha dam pen ma lalo jo. Lasi Dorsing Timung pusita political klem, klemji pote klem peme nangpo, klem ekthe pote hem do joinoi. Kursing Teron. Kursing. Oh, Kursing Teron. Lapen Kursing Timung. Oh, Kursing Timung pusitame. Kursing Teron punon, ba Kursing Timung punon. Nangtum jongsi rat akam klem ekthe, rat aphan ron kangthurji apiti, dhorom anat kachinidunde. Si thepi bang lapu ita. Ne akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir pen anvet kamatha. Si aning karong thunai abang lo, rong rat ta mathatha, Karbi arat ta mathatha, chorki chorki yo peng hem rirang tarbur matha pen chenglok. Anuttin Karbi Aron Barim Honghari aron kekroi arat do-an ta mathatha labangso pherangke amei kepha alamthe ardi lin peme ingsit pemetha. Nelitum pini phu thomkep, phu thomkep, ove suri ove pharo pen nelitum nangchorkli nangchorkli yo abangke nelitum lake nangkarkli tap kali, nangkarkli tap kali. Nelitum dan ahokpet, emethang akhei, emethang akur, emethang amen do. Nelitum ta arnam aso arni aso ilam nelitum jutang pindeng support do khei kangthim pusi nelitum ke nangcharpi bom vangbom. Pini ladak kachingrum ta kopine song do-an pen kopine nane chingvai dam joisi itum ke pini pake Hindu kalilo pule chipu nang pule nelitum kachingvai ta kali. Aphong kinan rong ta pherangke amei pha ponlo, nelitum kopi aphansi kachingvai ma song do-ansi itum ta CEM sir Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok ongdung haladak bidi sore kethek kechini muchot kuru kula ketum pen chingvaisi hadak ta mei kedo do pensi ladak Aron Barim amei ta chingrum longlo. Niphai phli arni chingvailo, niphai phli arni chingvaisi hadak Aron Barim armu chingrum amei pipu amei senglo, meiphu abangke Dorsing Ronghang aphan pek ponlo, kongchun bang abangke ilitum chinilo, Surya Rongphar sir aphansi pek ponlo, lapen ako chief convener lo Dhorom Sing Teron lapen ako Kangjang Terang, lapen ke office secretary abangke Harsing Hanse lapen Wilson Terang aphansi pek ponlo. Alanglitum chepahemphulo, alanglitum pen nangja ponlo, sitame pini dak mei along lam kaningje ta itum thelo. Pini pen ke Christian adim an, Christian church do-an prayer nang pule itum dak mei along kechethan kali. Pini ladak Lokhimon aphan plung nang pule kechethan ta kali. Lokhimon non Christian non ajan seta Karbi Anglong kedo atum an abangke, un an abangke itum suluk sudak kali. Pin dira Karbi akhei Aron Barim det alam chethan nang pusi itum so arni ta Aron Barim alam detsi chethan. Pen nelitum kemang ta lahelo, pini pirthe adang adhorom pirthe chethang kluplo. Ke nelitum methang Karbi Karkli kaphijo, jutang rokom, mien, mun, pur, lam ta me, pirthe adang pachethang nang pusi nelitum labangso amei ta kedolo. Anuttin ta lam ningje ta chinilo, Doctor Tuliram Ronghang kabor-i pen akam ta non chundet. so arni an ahajar, an alakh armu kachetong saru sarhang pulok puche pen chenglok, aklim angphar pen chenglok kachetong sitame pini nahok ta gari motor kachingkoi ave, netum se kechak ateng, netum se Karbi ateng. Inghun herai pusita so arni ave, jok katheklong prong. Lasi Karbi arat aphansi netum ta laso alam chethan je Karbi adhorom aron barim aron netum laso armu kachingrum abang kebi jongsi khei kachepavir aphan pote alanglitum konat kamatha dam pen ma lalo jo. Lasi Khorsing Timung pusita political klem, klemji pote klem peme nangpo, klem ekthe pote hem do joinoi. Khorsing Teron. Oh, Khorsing Teron. Lapen Khorsing Timung. Oh, Khorsing Timung pusitame. Khorsing Teron punon, ba Khorsing Timung punon. Nangtum jongsi rat akam klem ekthe, rat aphan ron kangthurji abidi, dhorom anat kachini.